really full of love. New Jamaican Movies 2026. A must-watched film. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Child, I feel like I waan siddung somewhere, yuh know. Mi tired, mi child. Mi tired, man. Alright, stand up and rest likkle bit, grandfather. Stand up yah so yah. Stand up and rest likkle bit. Because mi cyaan wait pon di taxi, grandfather, because yuh know seh when pon Sunday everybody a go try poke inna it, and mi nuh waan dem shub yuh down. But mi child, mi tell yuh seh mi cyaan stand up too long because mi back. So it's better wi did wait on di taxi no matter what time wi come home, even though mi hungry. Wi should tek a taxi, mi child. Grandfather, mi nuh waan no gas tek yuh up. That's di reason why mi mek yuh leave as church over, grandfather. Yuh nuh haffi deh galang so, but bwoy, mi deh tell yuh seh Bishop nuh easy today, grandfather. My God, mi seh Bishop deal wid everybody get it today. And I see dat yuh pick up a lick outta di message too, because when I look back on yuh, I can see dat yuh face was not pleased. So I know dat dat man of God is hearing from God, because di message dat him preaching connecting to unu in di church. To unu, grandfather, it connect to di whole a wi, 'cause all yuh coulda get it too. Listen, mi daughter, nuh bother wid dat. Everybody get it. It didn't connect to mi, because when yuh have di Holy Spirit, it teach yuh and lead yuh in di right path dat yuh should tek. So when yuh messing up, di Holy Spirit convict yuh and seh, "Listen mi, yuh need to stop and change yuh lifestyle." We as di grown-up adult who seeking God and who know di right thing will not messed up like dat. Yuh understand? I see dat nuff a unu get di lick when Bishop preach today. Mi nah tell no lie, mi seh, mi hear Bishop seh something and mi wonder. Sometime mi haffi seh, a must somebody, mi dis feel inna mi brain, inna mi mind, mi just feel seh somebody deh tell Bishop something, 'cause Bishop cyaan deh lick di nail pon di head so, grandfather. Yuh nuh feel seh somebody go tell him something bout di church people dem? Listen mi, mi child. What yuh don't understand, yuh know. Yuh see, when yuh hearing from God, nobody nuh haffi tell yuh nothing at all. Di Holy Spirit know what him saying. So when yuh come wid di message, it come like seh a somebody inna di back a yuh yard a spot yuh out and bring news to di man of God. But nothing like dat. When yuh hearing from heaven, is a different type of calling. Yuh understand? More than some preacher deh, dem have to write down things and preach out of it, yuh know. Dat is di preaching from self. Oh. Yuh understand mi, child? But when time yuh hearing from God, anywhere di Spirit lead yuh, that's where yuh will go. Yuh understand? Mi seh, grandfather, a really true weh yuh deh seh, yuh know. Mi seh, a when mi hear Bishop seh how wi fi love, how wi fi be kind, how wi fi be gentle, how wi fi sharing, and when mi look inna di church, di amount a people in deh and can help, and dem nah help, all like wi weh waan help. Mi seh, yuh see Miss Mary up deh, how from she shet in, nobody nuh go up deh go comb her likkle hair and wash her clothes and carry likkle food now and then. Then dis right off di poor woman, Bishop have a right fi preach dat deh message deh. Yes, mi child, and from di other day mi mind deh pon her, yuh know, but yuh know seh true I cyaan manage di long journey fi go up on dat hill. I just cyaan manage, mi daughter. That's why I don't go up deh and look fi her, yuh know, but mi mind always deh, mi child, because even right now, wi should just go up deh and bring di word to her, because she lacking and missing out on a lot. Yes. And dat is di time where she need di word. Yuh understand? My God. Some a di time I want to tell yuh to go up deh and even comb her hair, but true yuh lock in wid yuh phone and stuff, I don't want to really bother yuh, because yuh nowadays pickney, I don't know why di phone tek over unu life like dat. When unu should be seeking God, unu spend more attention in di phone, mi child. But grandfather, and dat is not right. Mi nuh seh no, grandfather, but yuh know seh if yuh did tell mi seh mi fi go up deh, mi woulda go up deh go look fi her. I understand, mi child, but it's not everything I have to tell yuh. Like how yuh come out wid dat a while ago. Yuh should have it inna yuh thinking, and yuh coulda have it inna yuh thinking, but yuh coulda kiss yuh teeth and seh, "Oh, mi not going up there." Also, Grandfather, mi never do it. It's just that mi mind not even did deh pon she, to be honest wid yuh. But mi deh tell yuh seh, Come, mi child, mek wi continue. Grandfather, mi have something fi tell yuh, because as weh yuh seh, bredda, Mi really haffi wonder if a really Bishop get dat from heaven, because Come now, mi child, man. Grandfather, mi seh mi have sitten mi waan seh to yuh, a dat mi a try seh to yuh. Mek wi get going, man. Grandfather, mi nuh know how mi waan, how mi can seh it to yuh. Well, seh it inna di way weh mi can understand, mi child. Yuh see, Miss Josiah, No, I don't see her at church today. No, she nuh come a church today. Mi seh, she have her son down deh, and mi deh tell yuh seh di bwoy good, him good, him good. Mi seh, yuh ever hear dat deh bwoy deh quote scripture? Him know di word, yuh see, grandfather. Who yuh talking about? Errol? Miss Errol. Stop right there. Stop right there. Errol, weh mi see always pon corner a flirt around wid these likkle gyal, even in di church. Stop right there, man. Yuh can preach like Paul, but when yuh not doing what di word seh, yuh shall be going to hell. No care how yuh know di word, yuh coulda know it from back and front. Yuh understand what I'm saying? Yuh going to hell. So don't tell mi about Errol know di word and him can do this and yet still him not doing what di word said him must supposed to do. Don't bring dat to mi. Grandfather, yuh not even hear weh mi seh. Good, and yuh just deh jump down mi throat bout di young bwoy. Yes, yuh nuh hear weh mi seh bout him yet, yuh seh him know di word and everything. Yes, him know di word. I'm not saying don't know di word, but him know di word and not doing what di word said. That is what I'm talking about. So don't bring dat to mi. Weh mi a try fi seh, mi understand weh yuh deh seh, seh know di word and nuh do di. Mi like him and mi feel like seh inna di future wi gwaan get married. What yuh really seh a while ago, mi child? Mi seh mi like him and him like mi and di two a wi. So tell mi something. That is the reason why yuh telling mi bout him know di word and him can preach good. So what yuh want to do? Bribe mi wid him true yuh know seh him know di word. Yuh want fi seh he's a good guy and I should accept him in di family because true him know di word. Listen mi, if Errol did love yuh or yuh seh yuh like him, di two of unu would come and seh, and grandfather, this is Errol, and he want to court mi, and let mi ask Errol what him have to contribute to yuh. What foundation him have set fi yuh if anything should come down? Is Errol financially stable? Grandfather, I'm asking a question. Him not working now, if that's what yuh mean. So what yuh talking about courting? Di two a wi chat and wi quote scripture together. But look at his, even him mother Josiah. Sometimes she in di field alone. Yeah, sometime a pass and a see di poor lady in there alone and Errol him deh pon corner. No, grandfather, that's a lie. Errol deh inna him room deh study him Bible. Don't tell mi dat. Yuh don't go on di road as much as I do. I see Errol on di road looking woman and him poor mother in di field. Errol, grandfather. Child, what I am saying, yuh see, if yuh have dat in yuh thinking, tek it out. Because yuh and Errol is a no-no. Yuh understand? Errol is not financially stable. Yuh understand? If anything, yuh think seh mi a go have these bag a jing-jang pickney back a mi? Just because yuh lay yuhself careless? Yuh think mi a go accept dat? Mi and yuh grandmother suffer before she pass off. Yuh mother suffer before she pass off. So yuh think seh mi nah go want di best fi my granddaughter? Come on, man. Come on. Anybody come in, dem have to tell mi what dem can contribute to yuh. Dat yuh don't have to suffer wid 15 bag a pickney back a yuh, a walk round di place and den go turn culprit and all type a sitten just true dem cyaan get a good education just because yuh have dem back a one another. Don't bring dat to mi, mi child. Don't bring dat to mi. Dat nuh sound right, grandfather. It coming like a seh yuh write off di people dem pickney. Mi nuh write him off, mi child, but what I am saying, I don't see where Errol is suitable for yuh. Better people is out there and better man is out there for yuh. Errol have to show mi dat him can finance yuh before I accept it, what him, and furthermore, Errol, don't come to mi and sit down wid mi and tell mi dat him want to court yuh. Grandfather, wah mek him fi come to yuh? Only thing I see wah tek place from di other day, yuh know. Look yah. Yuh see dem yah weh yuh a wear wid all a dem yah out a door expose? Dat is what Errol see and want to get piece a di pie. And yuh see any more morning I see yuh leave out in any a dis clothes, yuh not gonna follow mi because my deacon reputation, yuh not gonna put it to asunder. Yuh hear wah mi seh? Yuh need to fix up yuh garment and wear clothes weh suit yuhself. I'm a deacon in the church and when, look there, all yuh fixing up, the more yuh boobs dem coming out. Yuh think that is right, mi child? It's not me, it's not me mek it close so. As me, as a elder deacon in the church, so your grandmother have whole heap of clothes in the drawer where she passed away leave. Why yuh don't wear dem deh? Weh suitable for yuh. Grandfather. Huh? How mi fi wear grandmother clothes go to church? You and her is the same size right now because yuh all grown up. Put on her clothes and leave these little fashion to who don't want the word and who don't want God. So what, this what yuh showing mi, yuh know? Yuh don't ready for the Lord as yet. But it's not mi mek it so, grandfather. And moreover, yuh a seh mi and Errol fi come to yuh. Listen mi, if yuh have the Holy Spirit, when yuh put on the first thing I'm seeing right here so, that is the first thing exposing it. Yuh think even the bishop, yuh think that is appropriate to go to the bishop in this type of clothes? Come on, man, shape up yuh folly ground, man, mi child. Shake up that and don't come to mi with Errol business. Shake up yuh folly ground. Mi nuh know wah mi open mi big mouth fah. Wah mi open mi big mouth fah and deh seh nothing to him? Mi shoulda just galang go deh wid him and nuh seh nothing at all to him. A cyaan, grandfather, dat a bolt gone yard. Just because mi talk to him bout Errol, him vex and gone. A cyaan him seh him have a problem. Him lucky, him think him a go choose any man fi mi. Mi must know who mi want. Him lucky, dat mi a tell him. Oh. Dem love choose fi people too much. Hello? Errol, wah happen? Mi deh here. Yuh did get fi talk to yuh mother bout mi? Yuh know seh mi never memba though. From over yah so mi deh a play some game, yuh know, mi never memba. Play game? Mi not even see yuh a church today. Yuh talk bout yuh over yah so a play game. How yuh neen come a church today? Mi tired, man. Mi a go go over now, go talk to her. Alright, because mi talk to my grandfather bout yuh already. So when yuh seh wi get through? Get through? Grandfather vex. Mi nuh waan talk to yuh bout yuh over di phone. When yuh talk to yuh mother, mi waan yuh come check mi. Which part dat wi a go meet up? Mek wi meet up weh wi regular meet up. Alright then. Alright, later. Yeah. Aye. Look how di bwoy nice and sweet. Hear how him talk pon di phone. And grandfather waan come stop my progress wid my man. Him lucky, mi a deh wid him. Oh Lord. Oh God, I wonder wah mi a go gi mi poor pickney today. Today a Sunday and not even a penny mi nuh have fi go buy likkle rice. If a even likkle rice and chicken back, mi woulda waan fi can gi him. But I don't have any money. I don't know what I'm going to give him. What I can give him today, though, God? Oh, I think maybe some cocoa deh underground deh, yuh know, down a di bush. I don't know if they are fully ready, but I think maybe that's what we're going to eat with a likkle oil weh mi have when left back out a di chicken back from last week. Mi coulda eat dat fi dinner. Lord God Almighty, but mi tired a dem yah life yah though. Father God, mi tired a dem yah life yah. But anyway, they that wait upon the Lord shall renew their strength and mount up with wings as eagle. Walk and not be weary, run and not faint. But teach me, Madam Josiah, how to wait, God. Father God, in your precious, holy, righteous name, I have come before you, Lord God. Me, Madam Josiah, Lord, your daughter. God, I'm feeble, I'm weak. I'm a sinner. Wash me in your precious blood. Cleanse me from all impurity, Father God, from secret sins and carnal weakness. Father God, you know everything about me, Father God. Even things weh mi don't even know, can't recall about myself, God, you know them all. But this morning, Father God, this afternoon, Jesus, mi a beg you, wash me, cleanse me, purify me, make me over again, oh God. Father God, I want you to place me on the operating table, Father God, the spiritual operating table, and whatever is in me, God, that is unlike you, Father God, take it out of me. Father God, I believe, you know, Jesus, that I'm doing something that is not right before you. Why mi and mi pickney haffi a suffer so? Mi nuh understand how wi a suffer so, Jesus, but I'm asking you for your mercies, Father God. Look down upon us, oh God, and have mercy upon us. If there's anything weh mi foreparents do, all a who back in the days weh related to mi do something that caused these destruction and curse upon our life, please, Father God, I pray that you may stop it right now in the name of Jesus. Block it, oh God. Remove it as far as the east is from the west, Father God. Mi a beg yuh. Father God, it nuh easy, yuh know, fi get up every day, deh suffer and deh wonder where wi done eat or where wi done get something from. Mighty God of Daniel, help wi nuh. Do, God. Mi deh beg yuh, help mi. Mi tired a inna dis a condition, Jesus. The same way how yuh do it for others, do it for mi, God. Look how the Israelites dem were so ungrateful, Father God, and yuh still help dem, Jesus. Father God, look down upon me, I beg of you, oh God. Create in me a clean heart and renew in me the right spirit. Cast me not away from your presence, but restore unto me the joy of your salvation. God, whatever it is, God, that is blocking my blessing, and I don't know what it is, identify it, God, and that I can repent of it. I repent now, God. Turn me again, Father God, and cause mi face to shine. Do something new in me, Father God, that others may know that it is you. Father God, mi cyaan deh suffer from mi eye down mi knee and mi done dead and deh suffer same way. No, God. Weh wi done tell people seh when dem look pon mi lifestyle, dem know seh no, dem nah go waan come serve yuh. Father God, David seh him cyaan serve yuh inna di grave, so therefore I am alive and well, God. Turn me again, oh God, I pray, and anoint mi likkle son, God. Do, mi a beg yuh. Tek him out of this poverty and shame. In Jesus Christ of Nazareth name. Hallelujah. Glory be to God. God, I worship yuh. God, I give yuh thanks. I give yuh thanks for weh yuh a go provide and weh yuh a go do and how yuh a go turn things around fi mi, Jesus. I thank yuh in reserve. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Errol! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless your name, Jesus. Errol! Oh, Lord, thou art worthy. Come here, mi pickney. Oh, Jesus, you're an amazing God. You're a great God. You're a wonderful God. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Weh yuh seh, Grandma? Yuh have di phone inna yuh hand coming to mi. So nuh talk, mi did a talk to somebody, Grandma. Yuh a talk to somebody? Put down di phone, man. I tired a see yuh wid di phone, yuh know. Yuh seh yuh gwaan live every day? Huh? Where were you all day? Mi did over mi friend yard a play game, Grandma. So, oh, it's every day you're going to go over there. So why you didn't go to church today? Grandma, mi tired, Grandma. You're tired? I hope when God tired a give yuh something fi nyam, yuh nuh seh nothing. Yuh a talk bout yuh tired fi go serve God? Yuh find time fi on di phone every day and yuh and yuh friend dem playing. And yuh cannot find time for God? When it's God time, yuh find all di fault? Anyway. Mi son, wi nuh have anything for dinner, yuh know. So yuh never look nothing yesterday fi wi eat, Grandma? I never look anything because I was waiting on the Lord and I don't see anything. But as I was here praying, I said, maybe I fi go dig di cocoa dem down a ground. They're not fully ready, but Mi Grandma, a rain fall last night and down deh so must mucky mucky. Grandma, why yuh always a do mi dem type a something yah, man? What yuh mean by Grandma? Yuh deh a bush whole day yesterday. Mi deh a bush whole day yesterday. Aren't you ashamed of yourself? Aren't you ashamed of yourself? Mi deh a bush whole day yesterday and yuh strong and hearty, walking all over the place playing game and itch up pon phone and I'm alone in the bush. Anything can happen to me and you're talking about mi shoulda deh dig whatever down there. That's what you're trying to say to me, fi carry come give yuh fi nyam while you up and down? Huh? Well, listen to me. Whether you like it or not, I hope yuh know seh you're going down there for the cocoa so I can cook it for you to nyam. Grandma, mi have something mi waan fi tell yuh weh deh pon mi mind from di other day, yuh know, Grandma. But, Grandma, some a di time dem mi nuh like tell yuh nothing, yuh know, because yuh easy well blaze up offa certain thing. Yuh nuh know fi siddung and reason wid yuh grandson di right way, yuh know, Grandma. That's why some a di time dem mi nuh like fi seh certain likkle thing to yuh. Mi prefer tell mi friend dem, yuh know. Well, if yuh prefer to tell yuh friend, why come to tell mi then? If yuh feel that, if yuh think that everything I blaze up over, I blaze up over garbage. Not really, If yuh carrying garbage to me, I am going to blaze. But Grandma, this a something yah, Grandma, it need your advice, Grandma, because through yuh is di evangelist a di church, Grandma, yuh can get through wid certain likkle things. If it's beg yuh want mi to beg at church, yuh know, count mi out of it. No. Mi not going to no church go beg. Because everybody in church supposed to see who want something from who have it. Yuh hear mi? So if it's that yuh want mi to do, get rid of that out of yuh head, yuh know. A nuh that, Grandma. Oh? Grandma, a nuh that. Yuh know Jeremiah granddaughter Josiah? Grandma, mi want quote. Josiah? Yeah, Jeremiah grand, grand, Petra, Petra, Grandma. Just through yuh deh inna mi head, Grandma. And mi just scared fi talk to yuh, yuh know. Sometime when mi talk to yuh, Grandma, mi all get stammer, and some a di time dem mi nuh even memba wah fi seh. As mi a But if it's not anything wrong you're doing, son, why you going to get stammer and Grandma, as mi a seh, Jeremiah granddaughter Petra, mi waan quote har, Grandma. But mi waan yuh bring mi in front a Bishop so wi can get him advice. And mi waan yuh talk to him, har father, fi mi can get fi start quote har, Grandma. Mi seh, yuh want to quote Petra? Petra, yes, Grandma. Because di two a wi love one another. Two a unu love what? Two a unu love what and love who? Wi love one another, Grandma. Wi text and talk. Text? Why yuh tek di people dem pickney number? So that's why yuh always itch up on yuh phone? Alright, hear mi now. Yuh seh that I blaze up like I'm grand grand. So these clothes that you're wearing, these, see it deh? See it deh? Yuh looking people pickney? Why yuh go and put on pon har when she naked? These rags that yuh have, yuh don't have anything for yuhself. Yuh don't have anything for yuhself. What yuh going to give di pickney fi nyam when yuh quote people pickney? So what yuh done do? Carry har come yah come suffer? Mi can mek she come inna my room, Grandma, if anything, or if anything, mi follow yuh and wi plan so she can get something fi eat, Grandma. Mi already plan it out, Grandma. I can see clearly. But mi just need yuh fi carry mi to di bishop like how Carry who to di bishop? Mi and har. Yuh sick, mad sick head nuh good. Yuh seh that yuh plan to go to di bush with mi. Yes. All these years I've been going to di bush. Di only time yuh go to di bush is when yuh were a little chapma chick. Now yuh have grown into a big wolf. I cyaan talk to yuh bout bush. So now yuh waan tek di people dem decent pickney weh deh a dem yard deh suffer fi can come yah come kill har off? Eh? Yuh want to kill off people pickney? Because wi only have love fi one another, Grandma. Alright, yuh have love. Love can buy food. And I hear yuh seh something and I don't think I get that right. I want yuh to connect mi, 'cause my service drop signal a while ago. Did yuh seh yuh can carry har into yuh room? Yes, my room, Grandma. Yuh bare face. Did yuh build di room? No, Grandma. Did yuh ask mi? Did yuh ask mi if yuh can carry a woman in there? But Grandma, that's why mi and yuh a hold di conversation now, so It's a no-no. It is a N, a big capital N, a big, big capital O. It's a no. Not here in my cabinet. It won't go down. Yuh know mi fail fi understand. I mean, mi fail fi. So my time dem, Grandma, why unu always a try fi stop people future before it even start? Stop. Yuh know seh yuh give wi a try and see what lead up. Yuh a try fi write mi off. Yuh shoulda deh pon my side now. Yuh against mi. I heard yuh seh. That's why mi nuh like talk to yuh, yuh know. Don't load up yuh mouth on mi. Don't load up yuh mouth in here. Listen to mi. Yuh think yuh gwaan carry these bastard scavenger running all over di place, torturing What kind of bastard a wi a go get married? What kind of bastard? Yuh, black bastard. You think you're going to carry these little rugrats running all the, like, mosquito and flies and cockroach to torture me in my one yard because they are hungry? Grandma, if yuh nuh agree, all mi do, mi build sitten a bush, yuh know. Go and build a shed and go out. Move, you can move out if that's what you want. Because listen to me, you nah bring down no more poverty than what. Go deh now, is you bring curse in the house why we can't find food fi nyam. Why yuh nuh seh yuh bring curse, Grandma? That's a. You want mi lend you mi hand? Who you talking to? Young man, you know that. You smelling yourself? I said if you smelling yourself, you smelling yourself? No, Grandma. You smelling it? Oh, you have grown feathers, so you think you can fly? Huh? No, Grandma. Move away from me and go down to the ground. Go and dig out the cocoa for your dinner. You rancor face. You make me want lose my testimony. You telling me about, don't let me, Jesus have mercy, why every time when he's going through their dilemma, Lord God Almighty, the devil send some more adversary, but listen to me, no weapon formed against me, it can only form, but it will not prosper in the name of Jesus. Move yourself and go and dig out the cocoa dem and more, but when you come back, is you go and cook it. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi you mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear the path and the way fi mi Lord right now. Tingle the